Assalamualaikum, hai teman-teman, apa kabar kalian semua? Semoga bahagia dan sehat selalu ya. Hari ini aku mau mukbang nasi goreng usus spesial. Lihat dulu yuk nih. Baca doa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nih lihat, banyak banget loh ususnya. Uh. Hmm. Kita cobain yuk kerupuknya. Nasi goreng ususnya enak banget loh. Yuk cobain lagi yuk. Di sini juga aku punya minuman Minute Maid Pulpy Guava. Nih lihat nih. Cobain dulu yuk. Enak banget loh. Pas manisnya, seger lagi. Kita lanjut makan lagi yuk.
makan telur ceploknya. Alhamdulillah, segitu dulu ya video aku hari ini. Jangan lupa like, komen. Kalau kalian suka videonya, jangan lupa ya subscribe dan nyalain notifikasinya. Aku pamit dulu ya. Assalamualaikum. Dadah!